العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاة ظاهرا وباطنا وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته والصحابة والقرابة، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والصالحين، ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى روح قطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب الأحوال سيدي أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح العالم العلامة الشيخ عطاء الله بن أحمد المكي، ثم إلى روح الشيخ صديق المدني، ثم إلى روح الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الجاوي البالمباني، خصوصا إلى روح جد جدتنا العالم العلامة الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح شيخنا حاجي محمد ساراني عارف، ثم إلى روح شيخنا حاجي محمد سرواني بن حاجي عبدان، ثم إلى روح شيخنا حاجي محمد زيني بن عبد الغني، ووالدينا ومشايخنا وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتلمسهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أهل عبادتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم، وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. أما بعد. ومنها أي الوصايا التاسعة حفظ الأوقات بتوزيعها في الأوراد من الصباح إلى المساء. Dan di antara wasiat sembilan, yaitu yang kesembilan, memelihara waktu daripada wasiat menjalani jalan suluk untuk mencapai makrifat kepada Allah. Di antaranya memelihara waktu, di samping sudah melaksanakan uzlah bagi orang-orang yang sesuai petunjuk gurunya, lalu inya uzlah. Ada nang si guru itu menyuruh ke hutan sama sekali. Ada. Ada nang di kampung aja. Saruan kaya urang banyak jua. Dan ada jua nang khusus melayani urusan pemerintah sama sekali. Ada sesuai petunjuknya. Almarhum Kiai Hamid Pasuruan, Allah yarham. Sidin disuruh oleh guru sidin maajar, tetap maajar saruan dan mahadapi urang. Jadi sidin tiap hari Jumat keluar jadi imam. Imbah sidin handak masuk ka rumah, duduk sidin dulu kurang lebih setengah jam, lalu urang kada boleh basalaman, amun basalaman sampai asar hanyar tuntung, lucut sidin. Jadi imbah sidin kaluar itu subuh Jumat tu baik semua. Mengikuti Quran sidin. Duduk, botol taruh masing-masing di hadapan ala ma nawa anhu. Jadi pas Al-Fatihah, doa, masuk aja sidin. Masih guru sidin almarhum Kiai Maksum Lasam menyuruh masih keluar. Kiai Maksum Lasam itu guru sidin di Madura jua, yaitu Kiai Khalil Bangkalan. Itu guru sidin. Kiai Khalil Bangkalan ini lawas di Mekah. Makanya di sanad nang diijazahakan oleh Syekh Yasin Padang, di antaranya itu Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, daerah di Bangkalan. Ini menurut gurunya nang maajar Syekh Tarbiyahnya, kada kawa sahandak kita. Jadi kawa imbah anu, aku sudah kahutang aja sudah aja, kada apa lagi dunia ini hambar, utang banyak. Lalu enak utang, utang jadi baturang bujur-bujur dalam mencapai makrifat kepada Allah. Guru sidin daripada Kiai Hamid Pasuruan itu Kiai Fatah. Kiai Fatah diperintah oleh guru sidin kada menghadapi makhluk lagi, bahaluat di dalam goha. Goha itu bentuk rumah, jadi paguringan ada di situ. Cuma pelitaan aja sidin dari situ sampai akhir umur. Tapi tadahulunya meninggal, tadahulu Kiai Hamid pada Kiai Fatah. Kiai Hamid meninggal umur 76, Kiai Fatah 125. Masuk urang tuha sidin. Banyak murid sidin, Kiai Kusnan tu murid sidin. Nang murid sidin keluar di sini kan, ada di makhluk, ikam urang alim maajar, diperluakan di masyarakat. Kada boleh beuzlah sampai masuk ke dalam hutan. Sidin di dalam goha itu di daerah Selekta. Itu kan bahari, daerah Selekta situ bahari. Jadi ke atas pada Dinoyo tadi malam itu ada gunung, situ sidin bahaluat sampai akhir umur, garing dibawa anak sidin ke Kota Malang, meninggal umur sidin 115 tahun. Sidin bila dialangi, doakan ulun, aku bisa berdoa di sidin. Asal jar pian amin aja. Ulun baca doanya pian maaminakan. Kalau tersalah aku jar sidin. Daripada hatinya ta'adduban kepada Allah, kalau luput nang diaminakannya. Nah, kanapa guru sidin memimpin nang kaya itu? Jadi urang nang bamurabbi ada nang diutus gurunya hadapi pemerintah. Itu Habib Muhammad bin Ali Kuita. Guru sidin, abah sidin Habib Ali, Habib Ali datang lawan Habib Abdurrahman Al-Habsyi, disuruh keluar. Umpat dalam urusan politik. Umpat sidin. Diijazahakan sidin ini pulang waktu arwah Guru Haji Badaruddin baijazah sidin lawan guru sidin Kiai Falak Bogor. Diambilakan sidin serentak urus dunia pemerintah, jangan bauzlah. Turun ke dunia politik. Adapun Guru Zaini, julung sidin selempang nang hijau nang Guru Zaini. Itu nah tangan sidin. Itu selempang tu Kiai Falak. Nah, ini urus dunia sufi. Kada bapolitik sidin, urus saja. Tungkatnya itu tungkat Datu Kalampayan dibari tungkat wilayah oleh Syekh Salman Mahdani. Kan itu tunjuk. Lamun kita siapa menyuruh? Nah, menyuruh aja nggak pernah rujuk-rujuk seorang badannya itu orang kada murabbi. Jadi kita tuh kada kawa nang sambat manyambat, oh kenapa sidin dalam hutan? Ada pergi, oh kenapa sidin jadi keluar? Oh kenapa sidin umpat bapolitik? Itu ada aturan murabbi. Kita nang kada usah umpat, barangnya aja. Tuguli nang ada aja, tabang dituguli tasnya. Wasrif ila ta'ati waqtaka kullahu. Gunakanlah kepada taat waktu engkau keseluruhannya. La tatrukan waqtan suda, dan jangan engkau tinggalakan waktu nang hilang, mutasahila, jadi sia-sia. Karena waktu nitu napa nang paling baharga, kada kawa lagi kita mambuliki. Imbah waktu lagi anum bahari, kalau babulik sudah wahini. Nah, makanya ibarat nini-nini tah, gadis-gadis tahun 50-an, kan ada jua kalo sidin nini tuh, nang masa gadis tahun 50-an, wahini napa nini-nini jadinya. Maka jangan engkau tinggalakan waktu itu mutasahila, jadi sia-sia. Karena mun waktu sia-sia itu kadang-kadang sudah banyak waktu tabuang, duduk pulang kena bacatur sampai tahari, makan kada. Kanapa kada makan? Inya mencintai dan bujur-bujur makrifat lawan bidak. Lalu catur tah, apalagi mun sudah bidak jadi raja, taungut tu kah? Tawari ja makan, sapapan lagi nya. Nah, maka ukuran urang makan lah, kanapa inya mencintai? Tiap nang dicintai itu musti dituguli. Nah, urang suluk kaitu jua. Berkecucukan nang dibari wirid oleh gurunya lawan keadaan inya. Arwah Angah Ilmi tah, bila sidin bari 10 murid pendek. Mencucukakan lawan kakuatan batin urang itu. Lamun sembarang julung aja, iya nang rajin urang karacunan amalan. Ini nang banyak karacunan amalan ni buhan pondokan. Itu jar arwah Guru Nuzan, lamun pondokan rajin bamarah lawan urang, ditolak urang, jangan dibari amalan. Inya lalu aja kena kada guring, kada malam, siang malam, ada mun puasanya kaputingannya kena bacampur ke banyu, panglihatnya bidadari dalam banyu. Ini buhan pondokan, kasihan jua pang pondokannya. Jadi, tapi imbahnya sudah alim, tenang ja inya pondokan. Ya Allah. Nah, lagi pondokan, hinggan managur babinian aja, kan heran babinian, bapak lagi pondokan itu jar, tapihan aja. Tapi pondokan tu ada punya kelebihan. Lamun kami lawan pondokan, racap kena. Nya pondokan tu kan, jar urang batapihan aja. Nah, itu fadilat pondokan dah. Wa tasiru awqatul mubahi biniyatin, maka jadilah waktu nang mubah sekalipun diniatin, ada niat. Napa niat kita? Masrufatan fil khairi, dipakai untuk kebaikan, fashu bila ikhtila, dan engkau perhatiakan dengan sebenarnya. Wazi bi'aunillah, dan bersagaralah minta tulung kepada Allah, waqtaka, sekalian waktu engkau, wasrifan, gunaakan, kullan, keseluruhan, bima huwa laikun, dengan barang nang layak, mutabattila, nang engkau pelihara dan gunakan akan dia. Artinya kada sia-sia. Karena waktu ini, lamun urang bawirid tah waktu tu hifzul awqat, di antara hifzul awqat urang nang handak makrifat kapada Allah, mamakai kata tulus. Maka handak saruan, bagantung boleh. Lain kada mun handak saruan, gabung saruan, singgah ka sini, ka sini, baniat tu dahulu. Arwah Guru Zaini bahari saruan sidin, aku umpat saruan, lalu urang ni pasan lawan Guru Saman Jalil, kawa kah madahkan lawan sidin, suruh singgah ka rumah maambil kartas, 10 sen ada. Jadi Guru Saman Jalil ni, "Eh, Syekh," jar, "si anu tu nyuruh singgah ka rumah." Ulun kada baniat, jar, masuk sen rumah, "Assalamualaikum." Jalan motornya. Artinya napa? Kata tulus. Arwah Angah Ilmi dalam suluk sidin. Bila ada urang bajalan, "Kam handak ka mana? Kam ka pasar kalo? Kam ka pahumaan kalo? Kam handak saruan kalo?" Inggih, Guru, mancucukkan nang di sini. Latihan ampun sidin, makanya bila sidin ucap kaini, terjadi. Tapi latihannya nang kaya mapa? Lawan bini aja jadi kada sakalambu lagi. Saunahan guring lawan bini, bahalat gaguling. Nah, kan karena kalau tagatuk aku ngalih baudu jar. Urang dalam keadaan datang hal. Lamun kita kada datang hal nih, kada dibaca. Kada dibaca tu pang, tangkur barandam aja. Ai wazi' awqataka ala anwa'il ibadat. Gunakanlah waktu engkau berbagai waktu di dalam ibadat. Ibadat ni tergantung niat. Walaupun kita batasbih, niat luput, kada jadi pahala jua. Wala taj'al waqtika muhmilan min ghairi ibadatin, dan jangan engkau jadiakan waktu engkau itu membawa selain daripada ibadat. Apa aja waktu itu jadi ibadat. Makan pun jadi ibadat jua. Karena makan itu ada adat, ada ibadat. Makan adat sakanyang-kanyangnya, makan ibadat sakadar manutupi lapar. Ngalih jua mun kada dilatihnya. Makanya urang-urang sufi itu ada kalanya makan roti aja, macam arwah Guru Saman Mulia, sidin 10 tahun makan kurma, diisukan sabigi, tangah hari sabigi, malam sabigi, banyu nyukupi. 10 tahun gagah aja sidin, dapat aja anak, nah, kada apa-apanya. Rupanya gizinya banyak kalau kurma tuh. Lamun kita mamakan lama deh itu, jadi kapai, mun kita kada latihan. Ini urang latihan sudah. Dan jangan engkau jadiakan waktu itu tabuang kada baibadat, hala kaunika mutasahilan fi waktika, hal keadaan engkau manyia-nyiakan di dalam waktu tu, manyahabis-habisnya sudah. Lamun ikam sia-siakan waktu kada dipakai nang bagus, fatasiru kal bahaimi, jadilah ikam nang kaya binatang. La tadri, kada tahu binatang tu, bimaza tasghilu, apa nang cagar dibuat, kada tahu. Hah? Inya binatang, kada kana hitop napa-napa, cuma ada baiknya jua pang binatang tu, kan, kada kadangaran korupsi. Ada sapi korupsi lah, kada nang korupsi tu manusia. Lamun dilihatakan haja waktu itu kada diisii, fayazhabu aksara awqataka dhai'an, maka hilanglah kebanyakan waktu engkau tu jadi sia-sia. Faqad khasirat khusranan mubina, maka jadilah engkau rugi khusranan mubina, kerugian yang paling nyata. Waktu habis, ih, jar, tadapat kakawanan, maka aku, jar, mangaji bahari lagi anum alim sudah, ih. Sudah penyesalan, sudah tuha. Kamana lagi kita nu bapingkut tuh? Mun urang tu kada sekolah agama, lagi anum, imbah tuha tu mata kaur sudah, uban bahambur, kan, bajalan tawara taundur, kulit tandur, parak kalu lawan liang kubur, kamana lagi bapingkut tuh? Musti kaya mangapa aja jagonya lagi anum tah. Imbah sudah tuha, uzur kalo, jadi jar nang cucu pian kaya bahari jago lagi anum, wahini kanapa jadi uyuh, unda pang hamba jar. Nah, untung jua aku hamba. Jadi unda hamba jua jar sidin, kada hambatar tah. Fayanbaghi, maka suganya, an tasrifa awqataka, bahwa engkau pakai waktu engkau, fi naf'in nasi, untuk memberi manfaat kepada manusia, bi ilmika, dengan ilmu nang ada lawan engkau, fi tadrisin, untuk tadarus, au mutala'atin lil kutubi, atau mutalaah bagi kitab. Arwah Abah nang Sarani, kesemuaan kitab tu nah habis baca sidin. Tiap-tiap di buncu mana aja ada meja pasti ada kitab. Jadi sidin biar tuntung maajar, duduk, minum. Sidin kada bisa barokok pang, banyu minum sidin. Ada kitab, buka dulu. Padahal kitab tu rancak sudah dibuka. Tatap sidin mutalaah. Kalu-kalu, jar sidin, kada dimutalaai hilang. Nah. Lamun nang pondokan pahadangan mutalaah bahadapan lawan guru. Tuntung itu kitabnya basimpan aja. Nah. Imbah handak ujian kena pondokan, hanyar mutalaah. Nah, ya kalo tu gawian pondokan, hanyar ya mutalaah. Nitu gin kada dihapal jua, baulah parajahan. Baulah parajahan pondokan lah, kasan mambuka. Batanya arwah Guru Jahri bila sidin jadi pangawas. Diandaki banyu, rokok, muntung barokok sidin, guring. Sidin. Jadi jar arwah Guru Salim, mun pian ni guru ai, dimapa kakanakan? Dilihatakan aja muka, inya guru ai kada dapat, jar sidin. Jadi inya buka, musti malam tadi lobit jua si Menggani itu, nanti jua mutalaahnya. Mun yang sudah bagus aja nilainya, naikakan barataan. Lamun tatinggal, sidin muyak malajari nang bungul nitu kan, baganti-ganti, ganti lawan nang Takana guru Jahri, napa pian guru pandapat pian tah? Nang kisah Apollo nih naik ka langit. Aku kada dibawa urang. Jadi aku kada manjawab, aku kada dibawa urang, jadi napa aku mahabarakan? Ini bujur jua. Fa in amkanaka, jikalau inya mamungkinakan, istighraqul awqati fi dzalik, tinggalam sakalian waktu engkau, artinya habis waktu engkau pada demikian itu, habis mutalaah, mandaras, fahuwa afdalu, itu paling afdal. Ma tastaghilu bihi, barang mamasgul dengan dia, ba'dal maktubati, sasudah sumbahyang fardu, wa rawatibaha, dan nang rawatibnya. Makanya urang bahari tu banyak tuntung salam, kada banyak wirid 33, langsung pangajian aja. Macam di Bangil. Bulan puasa imbah tuntung tarawih, kada usah batadarusan, gin mangajian aja sampai kena pukul 2. Imbahnya pukul 2, makanan, imbah subuh sambung sini pulang sampai pukul 11. Kitab ini tuh langis kada madapitnya lagi. Kada ada nang anu mantuknya guringan. Habis mantukannya kada mangantuk lagi, guringan malam sudah samalaman. Guru ada masih baca. Anu itu kadilatnya pondokannya guring aja. Tapi imbah bulik barakat waktu tah bajurut anak. Barakat ilmu. Haza adalah in kunta aliman, lamun ikam alim, banyak mutalaah, cagar maajar. Wa in kunta muta'alliman, lamun ikam balajar, fasygil bi thalabil ilmin nafi'i fid din, masgul engkau dengan menuntut ilmu yang manfaat dalam urusan agama. Fahuduraka majalisal ilmi, amun ikam hadir di majlis ilmu, afdalu min istighalika bil awradi wan nawafil, lebih afdal masgul engkau di dalam ilmu daripada bawirid dan ibadat nang sunat. Jadi orang-orang nang alim ini kada banyak basirit, wajar ja lah. Karena maamalakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke masjid urang balajar ilmu, lawan urang bawirid, duduk sidin di wadah urang nang menuntut ilmu, itu artinya paling afdol dan membujurakan dalam soal ilmu. Summa tasrifu waqtaka fi wazaifil ibadati, kamudian gunakanlah waktu engkau di dalam mamalihara ibadat. As-salawatin nafilati, sabagaimana sumbahyang sunnah, wa qiraatil Qur'an wa zikri, mambaca Qur'an dan bazikir, wa tasbihi, dan tasbih. Ini bab wirid. Summa tasrifu, kamudian engkau pakaiakan dia, fima huwa, dengan barang adalah ya, i'anatun lil muslimin, manulungi urang Islam. Idkhalu sururi qulubihim, dan memasukkan kegembiraan di hati urang nang beriman. Summa tasrifhu, kamudian ikam pakai pulang di samping nuntut ilmu, alal kasbi. Nah, bausaha jua nang barani pang. Ada ja baka paumaan ta bausaha jua. Dipakaiakan waktu itu untuk bausaha, ma'a muwazabati qiraatil Qur'an wa zikri wa tasbihi, serta mamalihara membaca Quran, zikir, tasbih. Wa ma'a qasdut tasadduqi, dan basarta dalam qasad basadakah, bima fuddila, dangan barang nang labih, an hajatika, kolehan daripada bausaha ada kalabihnya disadakahakan. Ini gawian urang sufi ini. Fazalika, maka demikian itu, afdalu, lebih afdal, min mujarradil azkari, daripada berulang-ulang dalam zikir. Buwirid, bazikir lawan basadakah lebih utama dulu basadakah daripada bazikir. Ibadat maliyah itu lebih afdal daripada ibadat badaniyah. Li'annal kasba ala hadzihin niyati ibadatun laka fi nafsik. Karena bahwasanya bausaha Atas ini niat menjadi ibadat di dalam dirinya sendiri. Fataqarrubaka ilallahi ta'ala, maka menyampaikan takarrub engkau kepada Allah Ta'ala. Wa tanjazaba ilaika, dan menarik kepada engkau barakatu da'watil muslimin, berkat doa-doa urang nang beriman. Wa yudha'afu bihil ajru, dan berganda-ganda dengan dia itu pahalanya. Fa innal mubaha, sasungguhnya barang nang mubah, yasiru, jadilah ia, bihusnin niyati, dengan bagusnya tu, ta'atun, jadi taat. Karena niat kita itu dipelihara Allah dan dihargai Allah. Lamun niat badahulu tasalah, ngalih bacaannya sudah. Kama sebagaimana anna ta'ata, bahwasanya taat itu tasiru, jadilah ia, bisu'in niyati, dengan jahat niat, sayyi'atin, jadi jahat. Karena berapa banyak, jar Rasulullah, urang itu baamal amalannya amalan dunia, tapi menjadi amal akhirat karena niatnya bujur kepada Allah. Berapa banyak orang nang baniat itu niat akhirat, amalannya banyak untuk akhirat, niatnya salah badahulu, lalu kada jadi napa-napa. Wa qauluhu la tatrukan min af'alit tasbiri fayata'adda bimaf'ulain. Maka kata-kata la tatrukan itu daripada perbuatan nang mendatangkan kesabaran dengan ta'addi dua maf'ul, waqtan maf'ul awal, wa sudah maf'ul sani. Wa zalika qauluhu ta'ala wa tarakna ba'dahum yaumaizin yamuju fi ba'din. Wa tarakna, kami tinggalakan, ba'dahum, setengah mereka, yaumaizin, pada hari itu, yamuju fi ba'din, nang bacampur setengah mereka kepada nang lainnya. Ai ja'alna ba'da, kami jadikan setengah Ya'juj wa Ma'juj yaumal qiyamah, daripada haru-haranya yaumal qiyamah, yakhtalitu bi ba'din, bacampur kepada nang lain. Jadi di hari kiamat tu bacampur manusia barataan, masing-masing membawa amalnya lagi hidup. Mutasahila halun minad dhamiril mustatir fi tatrukan qauluhu bi niyatin muta'allaqun bi qaulihi masrufatun wa huwa ala hasbi sifat ay bi niyatin hasanatin, dengan niat nang baik, wa ba lisababiyah. Au muta'allaqun bi mahdzufin fi mahalli nasbin halun minal mubah. Wal ya lil mulabisati. Banya tu mulabisah artinya berkacucukan. Masrufatun khobar tasiru ay roji'atun artinya kembali. Fasbah bilaktila bidomil ha ay tanabbah, memberikan peringatan, lihazihin niyatil hasanati, bagi ini niat nang baik, hala kaunika, hal keadaan kau mutalabbisan, mamakai, bila taksirin, kadada menemui kekurangan, fiha, padanya. Wa yudha'afu, digandakan, ajrul amali, itu pahalanya pekerjaan kita, biqadrin niyati fihi, satumbangan niat kita padanya. Lamun niat luput, kada harapan dapat pahala. Kama iza jalasa fil masjidi, sebagaimana bila engkau duduk di masjid, biniyatil itikaf, kan itu kalau niatnya, wantizaris sholati, menunggu sembahyang berjamaah, wal khalwati, dan bebacaan, an syawaghilil qalbi, daripada kebimbangan hati, wal uzlati anin nas, dan berpisah lawan manusia, wa zikri wa qiraatil Quran, zikir dan membaca Quran, Biniyati qasdi sam'i wal basari wal lisani, dengan niat mamalihara pandangaran, panglihatan, dan lidah. Amma la ya'nihi, kapada barang nang kada bapaedah. Imaratul masjidi bizikri, mamakmurakan masjid dengan bazikir. Li'an fa innahu, karena bahwasanya bazikir, la yakunu, kada tadapat, kaman jalasa, sebagaimana urang nang duduk di masjid, li ahadiha faqat, salah satunya saja. Jadi urang nang di masjid tantu bawirid, kadada urang omong di masjid tu. Urang omong nitu di masjid daripada banar haja sudah kapatuhan omong di banua. Iya, maka pang napa kada dibaca. Wa hukiya an ba'dil fudala'is sufiyah, dan dihikayatkan daripada setengah kelebihan ulama-ulama sufi nang ahli thoriq, nang sudah mencapai kepada makam ma'rifat billah. Annahu kana maridhan, adalah sidin itu garing. Fadakhala alaihi ba'du ikhwanihi, maka datanganlah babarapa orang daripada kawan saudara-saudara sidin mehalangi sidin garing. Ya'uduhu, nang kambaliakan dia. Faqala lahum, maka berkata kawan sidin nang baelang tadi, anuwan bina hujjan, ulun baniat handak mambawa pian bahaji, nang bawanya urangnya garing. Anuwan bina rabit, aduwan bina rabatan, dan baniat ulun lawan pian ini rabatan supaya pian ini tabah hati, ulun handak mambawa pian bahaji walaupun dalam keadaan garing. Mudahan tabah hati pian. Wa adda lahum anwa'an minal birri, wa adda, dan berbilang-bilang bagi mereka, anwa'an minal birri, berbagai-bagai daripada kebaikan. Ulun handak mambawa pian ka sini, ka sini nang dalam urusan baik. Faqalu lahu, ujar sidin, kaifa dzalik? Lalu ujar nang mambawa, kaya napa garang demikian ini? Wa anta ala hadzihil halati, ulun ini mati taguring, handak bawa pian, pian garing nang kaya napa handak mambawa? Faqala, ujar si guru, in isna wa fina, jikalau ikam hidup, fina basarta aku. Wa in mitna, lamun aku mati, niat ikam mambawa aku, hasala lana ajrun niyati, hasil bagi ikam dengan bagus niat. Niat ikam mambawa aku, lamun aku hidup aja, jar sidin ini nah, beserta ikam, lamun aku mati, pahalanya iya ikam jua dengan niat nang baik. Jadi lamunnya pian hidup, guru, alhamdulillah, lamun pian mati, innalillah, sudah. Wa ruwiya ba'duhum, dan diriwayatkan setengah daripadanya, sesudah sidin nang garing teh, handak dibawa bahaji kada jadi karena garing, lalu sidin meninggal. Wa ruwiya ba'duhum fil manam ba'da mautihi, dan wa ruwiya ba'duhum, wa ruwiya ba'duhum, dan bamimpi setengah mereka itu dalam guring sesudah sidin mati. Karena urang-urang bahari itu bilanya ada sesuatu lagi hidup, mati, lalu ada aja mimpi. Hah? Maka guru meninggal, ada mendapati, atau maka si murid tu meninggal, gurunya kena bemimpi. Mimpi itu mimpi nang bujur. Karena apa? Setelah aku wafat, jar Rasulullah, nang ada lagi mimpi urang-urang nang soleh nang manjadi itibar bagi nang hidup. Jadi mimpi urang tu bahari bujur. Lamun kita mimpi ini, mimpi napa nyona? Mimpi babuh mintuha aja. Han, bamimpi ditampar mintuha, pantat babini tarus. Tarik dah mintuha. Wa ruwiya ba'duhum fil manam ba'da mauti faqila lahu, ma fa'alallahu bika, napa hadiah maanugerahi Allah Ta'ala kepada engkau? Qala, ujar si nang guru nang supiah tadi, ghafara li, Allah Ta'ala maampuni bagiku. Wa rafa'a Raf'ad darajati, maangkatakan darajatku. Faqila, ujar nang bibini, lahu, bimaza, dengan apa? Faqala, hahuna yu'amiluna bil judi. Adalah aku yu'amiluna, maamalakan, bil judi, dengan murah hati, murah pulang lawan duit. La bir ruku' was sujud, bukan karena sumbahyang nang bamalaman itu kada. Dengan ruku dan sujud kada, melainkan aku dengan murah, hati murah, manulungi urang katuju dan mangaluarakan duit di jalan Allah. Ini amal maliyah. Wa yu'tuna bin niyati, dan diberikan dengan niat, la bil hikmati, bukan berhikmat, niat nang baik. Nah. Fayaghfiru lahum, maka diampuni bagi mereka itu bil fadli, dengan kemurahan Allah, la bil fi'li, bukan karena beribadah, kemurahan Tuhan. Sebab itu jar Sohibul Hikam, jikalau engkau itu dihadapakan Allah Ta'ala dengan keadilannya, lucut ikam. Pahinakan sabuting aja dihitung Tuhan. Tapi apabila engkau dihadapakan dengan kemurahan Allah, dosa nang ganal dihapusakan Allah. Jadi kita ni berdoa, mudah-mudahan diberikan Allah Ta'ala rahmat nang luas dengan anugerah daripada Allah, bukan karena gawian kita. Mun gawian kita rusak barataan. Aja dihinyup jua tadi rumah indah badapat manusia supaya jangan badosa. Ada aja hati kena nang luput dah, nang jadi dosa jua. Dibabarasihi jua, dibapajamakan kada mau jua kaya bapajamakan pang. Abang hijau banar jadi aruah kaya nusi. Urang bamulutan sidin kancang suara. Lalu kada kawa lagi, ah, jar sidin. Kakanakan pulang bilang talalu, napa kai pian dibambai nabi kah, jar no. Kada, kada. Aku abang hijau aja sakali tataguk timbaku. Timbaku sidin nih. Bakulukan tataguk rupanya lain kata harapungan, kalau kada kawa lagi asraka. Ya, karena kan bisa ditambahi nabi ini. Apa tataguk timbaku sidin. Wa zakara zalika kulluhu Ibrahim As-Sabrahiti fil Futuhatil Wahabiyah, kitab sidin Futuhatul Wahbiyah. Futuhatul Wahbiyah ini banyak menceritakan hal-hal urang-urang nang sufi sesudah matinya. Sayyidina Umar aja urang bamimpi, apakah wahai Sayyidina Umar, pian ni diberi Allah Ta'ala kemuliaan macam ini? Apakah pian seorang khalifah dengan keadilannya? Apakah pian karena sahabat Nabi? Lawan pulang pian mintuha Nabi? Kada, sidin. Waktu aku bajalan di gang di dalam pasar Madinah, ada kakanakan maharagu burung, burungnya kalaparan, kada dibari makaninya. Aku tukari, aku lapas. Dengan aku, jar sidin, sayang lawan burung, alhamdulillah, seluruh makhluk sidin sayang lawan aku, Allah Ta'ala pun sayang jua lawan aku. Diberikan Allah Ta'ala anugerah nang banyak. Nah, itu perbandingan lawan kita. Kanapa aja manusia itu berbuat kebaikan sekecil-kecilnya tetap dihargai Tuhan, bahwa Allah Ta'ala itu membalas kebaikan hambanya nang beriman. Lamun urang nang kada beriman itu diberikan Allah Ta'ala di dalam dunia jua supaya kebaikannya jangan tabawa mati. Nabiullah Musa alaihissalam sidin duduk, datang dua orang malaikat. Eh, isin malaikat, bapanya turun ka bumi ni ada urusan lah. Nah, wahai Musa, ulun turun ka bumi ni ada nang digawi. Nang sikung ini disuruh manyepak botol madu. Ada salah seorang sahabat pian, urangnya bagus, handak meminum madu, ulun sepak, jar malaikat teh, tabalik, lalu inya kada taminum madu tadi. Dengan kada taminum madu itu diampuni Allah Ta'ala dosanya seumur hidup, zahir dan batin. Nah, Ada nang sikung, ikam pang napa? Ulun disuruh mahalau iwak supaya naikan. Ada salah seorang daripada urang Yahudi, urangnya kada waras dan kada baiman pulang lawan pian, wahai Nabi Allah Musa. Baik banar inya di dalam dunia. Katuju baamal nang baik, basedekah. Ulun disuruh Allah Ta'ala mahalau iwak supaya inya tamakan iwak tadi. Dengan tamakan itu habislah kabaikannya di dalam dunia, dibalas Tuhan. Ka akhirat kada dibalas lagi. Nah, jadi kita tuh mun ada bisi keluarga, sidin jar handak makan anu bahari kada makan sangkal, aku kada usah disangkali. Sidin jar handak makan mangga, kada mesti mangga. Lalu sidin mati, mbah aku melihat mangga kaingatan lawan sidin, nah itu setengah pintar nang kaitu. Napa nang sudah mati nitu kada tamakan, mengiparatakan dosanya lagi hidup. Nah, jadi ada ja hikmahnya lawan Tuhan. Ini kada kasihan jar. Nah, arwah bapa ti kada tamakan jar lawan mangga tuh banar aku mencariakan kada musim kan. Lalu ya aku sangkal banar. Nah, kada usah disangkali lagi. Nang sudah kada tamakan tu, dengan kada tamakan itu dosa sidin diampuni oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi kada nang mbah nang sudah terjadi tah sudah. Ini kalau kita nang urang nang kada paham tah, lalu itu ini manggaring aku jar, mangganang arwah bapa nang makan mangga kada, ini musimnya ini jar, kada papa lagi ya. Mun sangkal mintu pian ruah di kubur sidin tu mangganya nang tumbuhan. Itu aja nang disangkali. Wazi auqataka, palihara waktu engkau, ai qasamahu, farraqhu, nah bagi dan pisah-pisah. Makanya di dalam bab suluk urang makrifat kepada Allah kadada wirid nang batuyuk. Guru tu mbari ini imbah subuh tu ai baca, nang ini imbah johor, ini asar, ini magrib, ini isya, ini imbah tengah malam. Musti tiap waktu itu diisii, nang partama supaya urang nang mambaca jangan bosan. Lawan bacaannya kada banyak, imbah dikumpulakan banyak jua, kada usah haja kena tengah malam ini sakali. Nah, imbah tengah malam dia mambuka, mabanyaknya ja. Ada nggak dulu jar, anu, manggandang-gandang pinggang dulu. Sakalinya bangun pukul 7. Kada baca lagi, kada membawa tadi nyata dah. Ada membawa ya, nyata dah. Makanya musti tiap-tiap sumbahyang itu jar Imam Ghazali ada aturan wirid, ini subuh 100, ini 200 subuh, 200 zohor, 200 asar, 200 kena magrib, 200 isya, kan 1000 kalau jumlahnya. Ada jar guru sakali aja. Kan imbahnya sakali baca 1000 inggan 200 itu guring. Nah, guring imbah badung kada. Nah, itu nafsu manusia. Coba bawa badung nang mangantuk tu nah kan mangantuk. Coba bawa baca salawat balik kembali. Imbah buka banyak banar babnya lagi, makanya Senayan awal, Senayan akhir doa pulang. Nah, ayu aja seadanya, duduk dikira khusyuk, ayu guring. Itu manusia. Fa innal ijtihada, karena bahasa bersungguh-sungguh itu fil amali, dalam suatu amal, la yahsulu, kada hasil, illa bizalik, kecuali memelihara waktu itu. Wasrifan qalla bima huwa laikun, ajra ini kullal waqti bima huwa munasibun fil waqti. Bahwasanya barang nang layak tiap-tiap waktu, barang nang munasabah di waktu, muta'allaqun bihi, nang ta'alluqun bika, bagantung kapada engkau. Kama fil misbah wasihah mutabattila munqati'an ilallah anid dunya, baputus diri sama sakali lawan Tuhan haja. Ai munqati'an ilallah, tak ada yang dituju melainkan Allah haja. Illa biqadril ma'isyati. Nah, urang nang bahandak ka Allah Ta'ala aja kada manggawi dunia kada kawa. Musti nang handak lawan Tuhan semata-mata, biqadril ma'isyati, sakadar satumbangan kahidupannya. Kalu pang urang sugih nyaman baibadat kah? Kada tantu jua. Ujar arwah Sugani, lumba tutan, jar sidin. Sakalinya belum tentu. Lalu dengan duit banyak itu nyaman baibadah? Belum tentu. Duitnya banyak, utang di bank banyak jua. Nah, sama aja. Imbah nang nyaman kaya apa? Jar arwah tuan guru bahari, kalu pang ikam lihat sing urang nang banyak sugih tu tenang kada? Urang nang bujur-bujur tenang itu, waktu inya malaksanakan wirid, hatinya tu khusyuk dan tadabur, tatap ingatannya diingatakan Allah, bukan inya nang ingat. Maulah diingatakannya dimapa? Nah, musti melalui latihan jua. Faiza bada fajrun fasalli takhassyu'an. Apabila sudah sumbahyang fajar, fasalli takhassyu'an, sumbahyanglah engkau dengan khusyuk. Dengan khusyuk itu mutadabbiran li qiraatin, mamikirakan apa nang dibaca. Lamun urangnya alim, mun kada alim napa inggan waras bacaannya gin untung. Mukammila, niscaya jadi sempurna. Urangnya alim, bapangatahuan, fasih pulang, khusyuk pulang, nyaman kalu ilmunya ada. Ini munnya khusyuk kada, babacaan salah, mana bacampur lawan manguap, mana bacampur lawan mangantuk, ya tanang sumbahyang subuh, Allahu Akbar, nah iya. Ujar nang ngantuk mintuha tadi, Allahu Akbar, tuh. Nah, pada rasa sidin pasti banar kalu sudah tah. Nah, timbang-timbang lalu di sidin untung dia basumbahyang. Lamunnya urangnya tadabbur mamikirakan apa nang dibaca, niscaya jadi sempurna. Imam Al-Ghazali sumbahyang sunat sidin tu semalaman 100 rakaat. Imam Syafi'i 100 rakaat. Ahmad ibnu Hambal 100 rakaat. Imam Abu Hanifah 100 rakaat. Kita baca manakib-manakib urang nang bahari luar biasa takwanya. Dipadahakan leh urang ini salah, kamana lagi tobat? Lamun nang kaya ini takwanya sudah sumbahyang semalaman seumur hidup 100 rakaat. Tasalah, nang mana lagi nang bujur? Kita itihi imam mujtahid barataan, termasuk mazhab nang kalima As-Sauri. As-Sauri itu wirid sidin subuh taparak nang zuhur. Mutalaah pulang kada mamulai dunia mahadapi nitu aja sampat salah. Nang mana lagi nang kita turuti? Kan iya nang wahini kan nang ahli bapidatu tah. Tapi makan aja duit nang haram. Nah, ngalih cari manusia ni. Lalu kita wahini napa maitihi nang modernisasi ini kan 200 tahun. Kitab nang bahari 1400 tahun. Jadi ibarat urang tanah maambil sertifikat nang tuha. Kan jadi mun handak maambil tu baca kitab nang tuha dulu. Lalu perbandingan aja lagi sisanya nitu. Kita kada menghinakan ilmu urang, kada. Ampun urang itu, itulah pendapatnya. Ini ilmuku paling bujur, nang bahari-bahari nitunya sirik. Jadi nininya, datunya, abahnya dalam naraka, inya aja nang bujur. Bah, sirik itu kan kafir inya. Nah, jadi inya aja nang bujur. Umanya, abahnya, datunya, kainya dalam naraka barataan, inya aja ngegolopok belum tentu jua surga tuh. Itu nang kitab wahini macam-macam sudah. Wajhad lituhdira fi shalatika qalbaka. Bersungguh-sungguhlah engkau menghadirakan dalam sembahyang engkau tu hati engkau, juhdan balighan, kesungguhan yang sempurna. Kaya supaya tanala fadaila, mendapat kelebihan yang sempurna. La tansa, jangan lupa, annallaha naziru qalbika, bahwasanya Allah Ta'ala itu maitihi, memandang kepada hati engkau, wa hudurahu, dan hadirnya, wa syuhudahu, dan syuhudnya, laka, bagi engkau, fa'ai jala, maka terbuka nampak jamalullah. Amunnya bujur-bujur, ai iza zahara Fajrun shadiqun, apabila nyata nampak pajar sodik subuh. Fasalli sholatal fajri, maka sumbahyanglah engkau sumbahyang pajar. Wa sunnatuha, sunatnya, wa farduha, fardunya, hala kaunika, hal keadaan engkau, mutahammilan li masyaqqatil khusyu'i, menanggungakan musyakkatnya urang nang handak khusyuk. Ai iqbalul qalbi, mahadapakan diri hati kapada Allah. Luar biasa baulah khusyuk. Bahari aku waktu mangaji sifat 20 lawan arwah kai pangulu, datang urang. Urang ni urang Hulu Sungai. Jadi sidin, apa andika habar? Aku teh wan ai, jar sidin, handak batakun nang sumbahyang tu teh nang khusyuk. Kanapa garang sidin andika kada khusyuk kah? Imbah anu khusyuk, imbah anu kada, jawaban sidin, aku kada bisa baulah khusyuk, kada bisa baulah mangucap. Tu Allah Ta'ala sidin ampunnya. Jadi sidin andika banyak sumbahyang sunat haja. Nah, aku teh jar sidin mambaca wan ai tauhid nang tinggi di Wasah. Itu urang Wasah bahari. Allah Ta'ala tu teh ada di awak. Nah, jar arwah kai itu karandahan. Kada nang katinggian, itu karandahan. Jar sidin andika tu mangaji Allah Ta'ala di awak tu karandahan. Coba sidin andika ni mangaji lawan kola, Allah Ta'ala kada di awak, di pohon pisang ada. Jadi jangan napa kaya di pohon pisang pian. Pisang tu lamun kada dialuki oleh Allah dan sifat hayatnya kada babuah inya, kita aluki bukan Allah Ta'alanya di situ, paham-paham ya jua di sini mamantik lah. Urang nang datang ni kan mantap jua nang bawakan karis pulang, pariksakan wan ai jar karis ini, imbah lihat sini bagus haja di sini kada baduit jual haja. Bagus banar. Mun kada baduit jual haja, mantap ya kada jual kan. Timbang kada jalan. Wa hala kaunika muta'ammilan li ma'anil qiraati, dan hal keadaan engkau maamalakan dengan makna nang dibaca bi thariqil ijma, dengan jalan nang ringkas. Fala tubalighu fi dzalik, dan kada sampai demikian itu, bal yatasawwarul ma'ani, tergambar segala maknanya ijmalan, secara jumlah. Kaza qala Atiyah, hala kaunika mukammilan, keadaan engkau itu sempurna, li sholatika, bagi sumbahyang engkau, bi ityanil arkan, dengan membujurakan rukun, wasyuruti, dan syarat, wal ab'ad wal hai'at. Nah, itu nang dibujurakan, kada batinggi-tinggi pang. Wa yusannu ay yafsula baina sunnatil fajri wa fardhiha bil idtija'i. Dan disunatkan pula mamisah, tapisah antara sunat fajar dan fardunya bil idtija'i dengan beberapa masa, artinya dengan masa nang sedikit, lalu sumbahyang fajar sunat, lalu sumbahyang waktu, ada dipasal antaranya itu dengan sejenak. Ini menurut mazhab Syafi'i lah. Lamun mazhab urang di Makkah, buhan Wahabi itu, imbahnya bang pertama pemberitahuan bang subuh, sampat pina tarang hari, hanyarnya sumbahyangan, itu mazhab Wahabi. Lamun kita makruh jadinya. Li ajli tazkiru daji'atil qabri. Li ajli supaya tazkiru daji'atil qabri, meningatakan bolak-balik kita dalam kubur. Awwalun nahar, sepanjang hari. Liyakuna ba'isan lahu, supaya mendorong kita nang bagawi mengingatakan kubur, ala a'malil akhirati, supaya baamal di akhirat. Lamunnya nusia ni masih ingat lagi lawan mati, waras haja. Mun kada ingat lawan mati pang sahandak ni sudah jadi napa kah? Wa yaqulu hala idtija'atin, dan adalah berkata mereka keadaan berbaring-baring. Kita tu berabah-rabah, babaring, behereng ka kiri, behereng ka kanan, ingat lawan mati. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ajirni minan nar salasa marratin, tiga kali. Lamun kita taguring pang ke kiri ke kanan, jar urang kaina gelisah. Gelisah tu ada kalanya urang tu mikirakan akhirat, lalu kada taguring gelisah. Ada kalanya mikirakan utang. Gelisah ja anti namanya mirip aja, tapi nang di dalam rangka utak tu utang aja tah. Nah, ada nang gelisah jua kada guring, napa? Mengatakan bini anum kada kawa datangi, dikurung bini tuha. Gelisah jua. Baca Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar tiga kali. Niscaya guring itu lebih nyenyak, kada ada nang babangun-bangun lagi. Jadi ini dikira bacaan supaya urang tu guring. Ini bacaannya, jangan melek. Kada mau guring lagi, kebanyakan pikiran. Wajadda fi ihdari qalbika fi sholati jiddan mutaraqiyan ala a'la nihayatihi. Dan bersungguh-sungguh engkau menghadirakan hati engkau fi sholati jiddan, bujur-bujur sembahyang. Mutaraqiyan, dan bujur-bujur taraki, ila a'la nihayatihi, kepada setinggi-tinggi kehabisannya, litanala fadailun kasiratun, supaya mendapat fadilat nang banyak. Lianna hudaral qalbi, karena bahwasanya hadirnya hati dalam sembahyang itu, yarfa'ul hijabi, terangkat segala hijab di dalam sembahyang. Di sinilah kena datangnya warid ilahiyah. Sebab warid ilahiyah itu di dalam tauhid Ahlus Sunnah Imam Asy'ari, apabila Allah Ta'ala memberikan warid ilahiyah, menganugerahi kepada hambanya tabuka hijab, lamun bujur-bujur tabuka hijab itu, la ra'aina, niscaya urang itu bujur-bujur mantap kepada Allah, laisa kamislihi syai'un. Makanya banyak urang-urang wali itu nang mati dalam sujud, karena mati paran tahiyat. Hijab itu tabuka, asik, roh keluar. Ini nang roh keluar sorongan, tapi urangnya baibadat banar. Sembahyang sunat aja 100 rakaat semalaman. Kita hanyar nang 10 aja cariakan paurutan dulu pinggang dulu. Nah, lalu jauh banar ampun kita. Faman shalla bila huduril qalbi, barang siapa nang sumbahyang kadada hadir hati, fahuwa lahin, maka mahayabang. Lahin tu mahayabang, kada batujuan lagi. Kama qala Umar As-Sahwardi, wala tansa fi sholatika, jangan ikam lupa dalam sumbahyang engkau, annallaha, bahwa Allah Ta'ala nazirun li qalbika, maitihi Allah Ta'ala dengan hati engkau. Wala tansa huduruhu ta'ala indaka, dan jangan lupa hadirakan Allah Ta'ala di sisi engkau, wa syuhuduhu, dan syuhudnya, ai itla'uhu alaika, terbukanya hijab engkau kepada Allah melalui latihan sumbahyang. Jadi urang handak musyahadah tu ada nang bazikir, ada nang sumbahyang. Kaitu arwah Habib Ja'far Al-Muhtar tadi, aku di sidin dilajari guruku untuk hadir hati kepada Allah, kada lewat sumbahyang, kada lewat wirid, bajalan siang malam. Jalan di sidin. Kada duit, imbah dibuka dalam tas ada duit, apakah bacaan sidin tu kan, makanya sidin melajari, tiap hari kulajarakan barataan ikam kada. Masih pang kada melajarakan jua. Fa inna hadzat tazkirah, karena bahwasanya khusyuk kepada Allah, i'anatun alal muraqabati, menulungi di dalam muraqabah. Wahiya dawamu istighalul qalbi, berkekalan istighalnya hati, wastighraqil a'dha'i, dan tinggalannya segala anggota ma'allah, beserta Allah. Fa'ajala fi'lu amrin biqalbi wa ya'un li kasratil hamzah allati qabla wa kaza fi sihah, lakin yaqra'una bi imdadil hamzah wa Wa sukunil ya lil wazni ma'a annal hamzata hamzatu waslin. Wal ma'na, haffallahu kahaufika, haffatallaha kahaufika. Manakutakan Allah Ta'ala sebagaimana khaufnya engkau, min ba'di muluki zaman, daripada setengahnya haru-hara zaman. Qala Umar As-Sahwardi, wa mislu fi sholatika, misal sumbahyang engkau nitu dimisalakan al jannatu an yaminika. Nah, surga itu seakan-akan di tangan kanan ikam, wan naru an simalika, dan neraka tu di tangan kiri ikam. Itihi seakan-akan nang kaitu khusyuknya urang sumbahyang. Fa innal qalba, bahwasanya hati, iza syaghala bi dzikril akhirati, apabila masgulnya dengan ingat kepada akhirat, tanqati'u anhu, putus daripadanya, al waswasatu, was-was nang di dalam sumbahyang itu. Fayakunu hadzat tamsilu, maka jadilah ini misal mudawiyan lil qalbi, untuk mengobati hati, wa yudafi'uha, dan menolaknya hati daripada nang kada bagus. Wa hukiya annallaha ta'ala auha ila ba'dil anbiya, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada setengah daripada nabi-nabinya, faqala, iza dakhalatis sholatu, apabila engkau masuknya mengerjakan sumbahyang, fahabli, maka mintalah kepadaku, min qalbika, daripada hati engkau, al khusyu'u, khusyuk nang dipinta lawan Tuhan. Wa min badanika, dan badan engkau, al khudu'u, tunduk kepada Allah. Wa min ainika, dan daripada mata engkau, ad-dumu'u, manangis ingat kepada dosa dan kesalahan kita. Fa inni, maka ujar Tuhan, bahwasanya aku, qaribun, aku hampir aja, ikam kada melihat. Jadi maka bahasa Hulu Sungai teh, ujar Allah Ta'ala teh, aku ti tuh parak aja lawan ikam. Nah, ikam tuh ti nang kada melihat lawan aku. Nah, jadi aku ti Tuhan parak aja. Ikam haja, coba jangan tapi galo-galo. Ih, sabar haja. Wa min badanika al-khudu', wa min ainika ad-dumu', fa inni qaribun. Hati ikam itu khusyuk, badan ikam khudu', mata engkau tu menangis meresapi dosa-dosa kita kepada Allah. Bahwasanya Allah, fa inni qaribun. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dalam berbuat taat. Dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, dan kita diberikan Allah Ta'ala rahmat yang luas, dipanjangkan umur dalam berbuat taat, dikabulakan segala hajat, sempurna segala hajat, husnul khatimah indal maut, dan masuk surga bi ghairi hisab ala hadhihi niyah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam,